Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Паян инсультпа кӗрешекенсен кунӗ. Унран асӑрханас тесен юн пусӑмне ӳсме памалла мар. Ҫӗрпӳ районӗнчи хуҫалӑхра ӗнесене кӗвӗ ярсах сӑваҫҫӗ. Ҫавӑнпа мӑйракаллисем ҫулталӑкра 5000 килограмм сӗт параҫҫӗ. Тыр-пула пухса кӗртнӗ, кӗрхи ӗҫсене вӗҫленӗ. Ыран республикӑра ял хуҫалӑх тытӑмӗнче тата тирпейлекен промышленноҫра ӗҫлекенсем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑвӗҫ. Паян вара ӗҫре палӑрнисене, вырма ӗҫӗсене ӑнӑҫлӑ вӗҫленисене патшалӑх наградисемпе чысларӗҫ. Паян республикӑра пурӑнакансенчен 40 проценчӗ ялта ӗҫлесе пурӑнать. Регионта тата ытти тӑрӑхра пахалӑхлӑ апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтереҫҫӗ вӗсем. Агропромышленность комплексӗн ӗҫченӗсене тӑван ҫӗре чунтан юратнӑшӑн, хӑйсен ӗҫне тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫланӑшӑн пӗтӗм чунтан тав тӑватӑп, терӗ Михаил Игнатьев. Ҫак тытӑмра тӑрӑшакан чи ӑста 38 ҫынна патшалӑх наградипе, Хисеп грамотипе тата Тав хучӗпе хавхалантарчӗ. Водительте 30 ҫул ӗҫлетӗп пӗр пӑрахмасӑр. Вӑл вӑхӑтра йывӑрри те пулнӑ пуль, ҫӑмӑлли те пулнӑ пуль, но эпир ӑна парӑнман, ӗҫлетпӗр пӗр татӑлмасӑрах. Хальхи пурнӑҫра ӗҫлеме питӗ ҫӑмӑл, техникӑсем те лайӑх, ҫӗнӗ хуҫасем те лайӑх пӑхаҫҫӗ пире. 86-мӗш ҫулта дояркӑра хамӑр ялта ӗҫле пуҫларӑм. Вара унта 22 ҫул ӗҫлесессӗн Акконд-Агро уҫӑлчӗ те унта куҫрӑм. Унта уже ҫичӗ ҫул ӗҫлетӗп. Хаваспах, кӑмӑлпа ӗҫлетӗп. Яланах хамӑн ӗҫе тӑрӑшса тӑвас тетӗп. Ҫакӑн пек награда пани маншӑн кӗтменлӗх пулчӗ. Ял ҫыннисен пурнӑҫ шайне лайӑхлатасси патшалӑхӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри. Юлашки пилӗк ҫулта ҫеҫ республикӑра ял хуҫалӑх тытӑмне аталантарма 10 миллиард тенкӗ ытла укҫа хывнӑ, икҫӗре яхӑн инвестици проекчӗ пурнӑҫа кӗртнӗ, ҫӗршер ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Ҫитес ҫула ялсенче ҫул-йӗр сарма бюджетра 570 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Виҫ ҫул хушшинче республикӑри ялсенче 100 ҫӗнӗ фельдшерпа акушер пункчӗ ҫӗкленӗ, ҫитес ҫул тата алӑфа пуҫма палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Рябчиков. Элӗк районӗнче вара паян мӗн пур ҫӗр ӗҫченне чысларӗҫ. Уявпа вӗсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Ҫӑкӑр пӗремӗк ҫиме лайӑх та, вӑл сӗтел ҫине ҫитиччен мӗн чухлӗ вӑхӑт кирлине, тар тӑкма тивнине кунта ӗҫлекенрен ытла кам пӗлтӗр? Тӑрӑшмасӑр пӗр пӗрчӗ тыр-пул та ҫитӗнмест. Элӗкри ял хуҫалӑх тата тирпейлекен промышленноҫ ӗҫ-хӗлне чи малтанах ҫак курав кӑтартать. Кунта ҫӑкӑр пӗремӗк те, сӗт-ҫу та, улма-ҫырла та. Хамӑр вӑйпа ҫитӗнтернӗ пахча ҫимӗҫ тата та тутлӑрах теҫҫӗ ҫӗр ӗҫченӗсем. Пытанмалла вылянӑ. Ачасем йӑран ҫинче. Йӑран ҫинчен вара. Тӳрех витаминсен тӗп сарайне вырнаҫнӑ. Мӗн авалтан асатте-асаннесем Ҫӑкӑрпа тӑварпа юнашар сухан ҫинӗ. Сухан ҫисе пӗтӗм чир-чӗрсенчен сыхланнӑ. Вӑл унта темӗн тӗрлӗ витамин. Хамӑр туса ҫинӗ пахча, туса илнӗ пахча ҫимӗҫ, паллах, пире чуна та ҫывӑх, усӑллӑ та. Витаминлӑ. Магазинтинчен усӑллӑрах ӗнтӗ, витаминлӑ. Пахалӑхӗ те лайӑхрах. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ял хуҫалӑх таварне туса илнипе танах ӑна тирпейлесе сутасси те пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Пурӗ Элӗкри ял хуҫалӑх предприятийӗсемпе фермерсем пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 20 пин ытла тонна ҫапса илнӗ. Вӑтам тухӑҫ гектартан 21 центнер ҫурӑпа танлашать. Кӗрхи культурӑсене 3500 гектар ҫинче акса хӑварнӑ. Тӗшӗлӗх куккурус ҫитӗнтересси те юлашки ҫулсенче вӑй илсе пырать. Ҫакӑ хуҫалӑхсем выльӑх-чӗрлӗх ытларах тытнипе, Сӗт какай ытларах тупӑш кӳнипе ҫыхӑннӑ. Районта Новый путь, Ульянов ячӗллӗ тата Авангард хуҫалӑхсем сӗт суса илессипе кӑтартусем пысӑк. Хамӑра апат-ҫимӗҫпе туллин тивӗҫтерме тӑрӑшмаллине палӑртрӗҫ Элӗксем. Ӗҫлеме республикӑра условисем ҫителӗклӗ. Усӑ курман ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртме тӗллев лартнӑ. Ҫакна валли вара техникӑна ҫӗнетсе тӑмалла. Хӑйсен умӗнче тӑракан тӗллевсене вӗсем пурнӑҫларӗҫ. Процентпа танлаштарсассӑн ӳсӗмсем лайӑх. Малашне шанса тӑратӑп, ял хуҫалӑх продукцие туса илекенсем тата лайӑхрах ӗҫлессе, мӗншӗн тесессӗн мӗн туса илнӗ ял хуҫалӑх продукци паян сутӑнать. Тирпейлекен заводсем хӑйсен продукцине лайӑх пахалӑхлине лайӑхрах хакпа сутаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пӗтӗм май пур. Кам ӗҫлесе илес тет укҫа-тенкӗ, паянхи куна ыран та вӗсем ӗҫлесе илме пултараҫҫӗ. Уявра фермӑра, уй-хирте тата тирпейлекен промышленноҫра вӑй хуракансене Хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков. Ҫӗрпӳсем те вырма ӗҫӗсене пӗтӗмлетме ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Уявра хӑнӑхнӑ йӑлапа ӑнӑҫлӑ ӗҫлекенсене чысланӑ. Колос хуҫалӑх ферми выльӑх-чӗрлӗхе хӗле хатӗрлес енӗпе лайӑх ӗҫленине палӑртнӑ. Фермӑра эпир те пулса куртӑмӑр. Раҫҫей ял хуҫалӑх академийӗн «Колос» унитарлӑ предприятин ӗне фермине 2 ҫул каялла ҫӗнетнӗ. Кивӗ витесене юсанӑ, мӗнпур ӗҫе механизациленӗ. Паян кунта 600 пуҫ мӑйракаллӑ шултра выльӑх, сӑвӑнакан кӗтӳре 220 ӗне. Пӗрремӗш группӑра пирӗн ҫирӗмрен тата ҫӳлерех сӗт сӑватпӑр, тепринче 15-ре тата ҫӳлерех ҫирӗме ҫитиччен. Ҫирӗме ҫитиччен теприсем вуннӑран тата тепӗр группи вара пирӗн уже запуск тепӗр ӗнтӗ. Мӗне сума пӑрахсан канма яратпӑр ӗнтӗ пурлатчен маларах. 2 ҫул каяллах 43 пуҫ ӑратлӑ выльӑх кӳрсе килнӗ. Майӗпен кӗтӗве ҫӗнетсе пыраҫҫӗ. Иртнӗ ҫул вӑтамран кашни ӗнерен 5000 килограмм сӗт суса илнӗ. Кашни кун ӗнесене хозяин текен агрегатпа паратпӑр апат. Хозяин вӑл вӗтетсе паракан агрегат, хӑйне хӑй тиет грейферпала. Рациона кӗрет утӑ, улӑм кӑштах тата сенаж. 5 килограмм утӑ кӗрет, 1 килограмм улӑм, так, 15 килограмм сенаж кӗрет рациона ӗнене кунне. Шӑп пылак нумайрах пултӑр тесе патока паратпӑр. Комбикормне те мӗн туман, 5 килограммран сахал паман. Ҫутӑ, лайӑх вентиляци, шуман урайсем. Паянхи ферма пахалӑхлӑ пулмалла, пысӑк тӑкак кӳмелле мар. Совет Союзӗ вӑхӑтӗнче ӗнесене кӑкарса усранӑ пулсан, юлашки ҫулсенче ирӗклӗ ҫӳреме май паракан витесем тӑваҫҫӗ. Ку пысӑк фермӑна та сахал ҫынпа пӑхса тӑма май парать. Колос хуҫалӑхӑн ӗне ферминче 17 ҫын ӗҫлет. 220 ӗнене 3-4 доярка суса ӗлкӗрет. Сӑвакан зала выльӑхсем хӑйсемех кӗреҫҫӗ. Паянхи оборудовани пахалӑхне вара дояркӑсенчен ытларах никам та хак параймӗ. Аппарат йӑтса ҫӳреместпӗр тесе каламалла. Ӗнесем кӗреҫҫӗ, хӑйсемех тухаҫҫӗ, ҫӑмӑллатать. Шыв йӑтмастпӑр, шывӗ пӗр юхса тӑрать, юхса тӑрать, юхса тӑнипе ҫуса тӑратпӑр шлангран. Тӗрлӗ ҫӗршыври ӑсчахсем сӗт пахалӑхне тата калӑпӑшне ӳстерме тӗрлӗ мел шыраҫҫӗ. Калӑпӑр, симӗс ҫаран ӳкернӗ ӳкерчӗксем кӑтартаҫҫӗ е кӗвӗ ярса параҫҫӗ. Колос хуҫалӑх ӗнисене хальлӗхе кино кӑтартмаҫҫӗ. Симӗс ҫарансене вӗсем ҫуллахи вӑхӑтра хӑйсен куҫӗпе курса унти курка тутанса кураҫҫӗ. Кунне 2 хутчен, сунӑ вӑхӑтра вара классика кӗввине итлеҫҫӗ. Ӗҫлеме те кӑмӑллӑ, ӗнисем те успокаиваться тӑваҫҫӗ вӗт-ха музыкӑпала. Кӗвӗпе сӗтне ытларах антараҫҫӗ. Паян сӗте илме кунта предпринимательсем килеҫҫӗ. Кунсерен 2 тонна сутаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне Сӑнав поселокӗнчи Колос тата Ҫӗрпӳри потребсоюз лавккисене леҫеҫҫӗ. Чӑваш Республикинче агрокластер тума палӑртаҫҫӗ. Кун пирки Шӑнкӑртамри экономика форумӗнче калаҫрӗҫ. Мероприятие агропромышленноҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсем ҫеҫ мар, тӳре-шара та, тӗн ҫыннисем те хутшӑнчӗҫ. Патӑрьелӗнче иртекен форума влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем, тӗн ертӳҫисем, политикӑпа общество деятелӗсем, ют ҫӗршывран килнӗ хӑнасем пуҫтарӑнчӗҫ. Пухӑннисем ял тӑрӑхӗсен аталанӑвӗ, хамӑр ҫӗр ҫинче туса илнӗ тавара сутса тупӑш илесси, ял пурнӑҫӗпе ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Ҫӗнӗ агропромышленноҫ кластерне йӗркелесе ярасси пирки те калаҫрӗҫ. Михаил Игнатьев хӑй сӑмахӗнче ялсене аталантарасси пур регионшӑн та пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Форум 5 ҫулта хӑйӗн ӗҫне уҫӑмлӑнах кӑтартса панине асӑнчӗ. Шӑкӑртан форумӗ паянхи куна лайӑх шайра пулса иртет. Тӗрлӗ тӗслӗ кӑткӑс ыйтусене сӳтсе яваҫҫӗ. Ҫав ыйтусем, ҫав предложенисем кӗреш пурнӑҫа, ял ҫыннин пурнӑҫне, ял тӑрӑх пурнӑҫӗнче ӗҫе каяҫ. Ҫавӑншӑн эпӗ савӑнса малалла хамран килекен ӗҫсене яваплӑха туйса ӗҫлесе ҫынсем патне ҫитеретпӗр тесе каласшӑн. Раҫҫей шайӗнчи мероприятие Шӑнкӑртам салинче ахальтен ирттермеҫҫӗ. Вӗсенчен тӗслӗх илмелли чылай. Кунти халӑха нимӗнле кризис та хӑратмасть. Районта пӗчӗк тата вӑтам предпринимательство анлӑ сарӑлнӑ. Ҫӗнӗ лавккасем уҫӑлаҫҫӗ, хушма хуҫалӑхсем йӗркеленеҫҫӗ. Выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетессипе, тыр-пул туса илессипе те малта пыраҫҫӗ вӗсем. Чӑннипе те паянхи кун пирӗн территоринче халӑх ӗҫлеме пултарать, маттур предпринимательсем те чылай чӑннипех те. Но нумай чухне вот ял хуҫалӑх продукцисене туса илсе вырнаҫтарасси пирки сӗре пысӑк пӗр. проблема. Ҫакна татса парас тесе как раз ҫак форумта сӗре пысӑк вырӑн хурса каларӗҫ. Сӗре шанса тӑрас килет. Пӗрле ӗҫлесен ку пуласах. Ку ыйтӑва татса парсассӑн ял халӑхӗшӗн сӗре пысӑк усӑ пулать пуль тесе. Хамӑр тӑрӑхра хамӑрӑн тавар ҫаврӑнӑшне йӗркелесе тупӑш илни, паллах, пӗлтерӗшлӗ. Ял тӑрӑхӗсен аталанӑвӗн экономика форумне пуҫарса яраканӗ Альберт Крганов Шӑнкӑртам тӑрӑхӗнче агрокластер проекчӗпе паллаштарчӗ. Ӑна хута ярсан ялсене аталантарма витӗм кӳрессине, ҫамрӑксем валли те ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем пулассине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Сергей Рябчиков. Паян пӗтӗм тӗнчери инсультпа кӗрешмелли кун. Чӗре чирне пула вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлакансем йышлӑ. Шупашкарти суту-илӳ центрӗсенче ятарлӑ акци иртрӗ. Кашниех юн пусӑмне виҫме пултарчӗ. Республикӑра кашни ҫул инсультпа чирлекенсен йышӗ 4000 ытла ҫын. Тухтӑрсем палӑртнӑ тӑрӑх уйрӑмах 50 ҫултан иртнисен хӑйсен сывлӑхне тимлӗх уйӑрмалла. Юн пусӑмне кунне икӗ хут виҫсе тӑмалла, холестерин шайне пӑхмалла тата тӗрӗс апатланма тӑрӑшмалла. Хурӑнташсем йышӗнче кам та пулсан чирленӗ пулсан та чирлес хӑрушлӑх пур. Тӗрӗслеве килсен ҫын йывӑрӑшне виҫеҫҫӗ, юн тымар пусӑмне тӗрӗслеҫҫӗ тата юн анализне илеҫҫӗ. Вырӑнтах ҫынсене пӗтӗмлетӳсемпе паллаштараҫҫӗ, терапевт кирлӗ сӗнӳсем парать. Чӑваш Ен этнопарк республикӑри туризм тытӑмӗнчи чи пысӑк тата хӑйне евӗр проект. Патшалӑхпа инвесторсен пӗрлехи ӗҫӗ ку. Бюджет шучӗпе ҫутӑпа, шывпа тата ытти инженери тытӑмӗпе тивӗҫтереҫҫӗ. Туризм объекчӗсене вара инвестор пурнӑҫлать. Унӑн строительствипе тӳре-шара та, журналистсем те кӑсӑклансах тӑраҫҫӗ. Шупашкар районӗнчи Ясна чӑваш этнопаркӗнче пур инженери коммуникацине кӗртнӗ, шывпа, газпа тата ҫутӑпа тивӗҫтернӗ. Ҫу вӑхӑтӗнче кунта республикӑри тӗрлӗ районтан хӑнасем килсе ҫӳренӗ, ют халӑх ҫыннисем те пулнӑ. Малтанах кунта тӑватӑ картиш ҫеҫ пулнӑ, халӗ тепӗр икӗ хӑна ҫурчӗ туса лартнӑ. Ҫуркунне тӗлне тепӗр тӑватӑ картиш туса пӗтермелле. Туристсем чӑвашсен этнографийӗпе паллашма ҫеҫ мар, пӗтӗм ҫемьепе килсе канма та пултараҫҫӗ. Кашни картишре хӑна ҫурчӗ, мунча, кӗлет пур. Халӗ вӗҫленсе пыраҫҫӗ ҫул тӑвас ӗҫӗсем. Унтан ӗнтӗ освещение туса пӗтереҫҫӗ. Кӑҫал ӗҫсене пӗтӗмӗшлесе вӗҫлесе пӗтермелле. Амазонире 70% хатӗрлӗх кӑҫалхи план тӑрӑх. Подрядчиксем хӑйсен ӗҫӗсене тивӗҫлӗ ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Ҫул пӗтӗҫрен пӗтӗм уйӑрса панӑ федеральнӑй укҫасене эпир тивӗҫлесе пӗтермелле. Амазони этнокомплексра пӗрремӗш объектсем, юратакансен картлашкипе кӳлӗ ҫулах хута кайнӑ. Халӗ Валерьян Соколов урамне Атӑл хирӗпе тата аквапаркпа ҫыхӑнтаракан ҫулсем тӑваҫҫӗ. Чӳк уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗ тӗлне асфальт сармалла. Ҫула вунпилӗк градус сивӗре те сарма май паракан битум хутӑшӗ илсе хунӑ. Ҫутӑ, газ тата шывпа тивӗҫтерес ӗҫсене вӗҫлеҫҫӗ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен Амазоние кӗмелли тӗп вырӑна туса пӗтермелле. Чӳк уйӑхӗнче фитнес-центрпа ресторан, нарӑс уйӑхӗнче аквапарк тума пуҫлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Игорь Зверев. 40 ҫул каялла Шупашкарти заводри конвейер ҫинчен пӗрремӗш трактор аннӑ. Паян республикӑн тӗп хули Раҫҫейри трактор тӑвакан центрсенчен пӗри. Тимӗр урхамахӑн 40 ҫулхи историйӗпе вара ҫӗршыври пӗртен-пӗр трактор музейӗ паллаштарать. Шупашкарти трактор историйӗн музейӗнчи экспонатсем тӗрлӗ ҫулти техника. Кунта трактор техникин 500 ытла модельне тӑратнӑ. 2014 ҫулта промышленноҫ туризмне аталантарассинчи ӑнӑҫушӑн трактор историйӗн музейне культура министерствин Хисеп хучӗпе чысланӑ. Музей уҫнӑ чухне пирӗн музей территорийӗнче пилӗк трактор кӑна пулнӑ пулсассӑн, халӗ паян пирӗн 50 трактор майлӑ. Вӗсенчен ытларах пирӗн хамӑр ҫӗршывра туса кӑларнӑ тракторсем 24 ҫултан пуҫласа паянхи ҫул таранах. Ҫавӑн пекех ют ҫӗрсенче туса кӑларнӑ тракторсем нумайланчӗҫ. Вӗсем, паллах, пӗтӗм тракторӑн историне кӑтартса пыма пире май туса парать. Музей ҫумӗнче техника мастерскойӗ ятлӑ хӑйне евӗр лаборатори ӗҫлет. Ҫулсерен унта трактор техникине пуҫтаракансен конкурсне ирттереҫҫӗ. 21-мӗш ӗмӗрти Кулибин ятлӑскере шкул ачисем хастар хутшӑнаҫҫӗ. Кунта тӗрлӗ техникӑна пӑсса юсаҫҫӗ, ҫӗнӗрен пуҫтараҫҫӗ, илем кӗртеҫҫӗ. Пилӗк ҫул каялла пирӗн музей территорине Шупашкарта туса кӑларнӑ чӑн пӗрремӗш тракторсенчен пӗри те вӑл Т-330 хӑйӗн ураписемпе гусеницисемпе куҫса пирӗн пата, пирӗн территорине кӗрсе ларчӗ. Вӑл пирӗншӗн пуянлӑх. Эпир кашни килекен ҫынна ун пирки каласа паратпӑр. Эпир Чӑваш Республики. музейсенче выставка йӗркелерӗмӗр. Вӑл хурҫӑ ут йӗри-тавра ятлӑ. Ҫак Шупашкарта туса кӑларакан тракторсем ӑҫта ӗҫлени ҫинчен, мӗн туни ҫинчен тӗплӗн ҫак выставка тӗплӗн каласа парать. Кризиса пула ҫӗршывра шалти туризм юхӑмӗ вӑй илчӗ. Ҫав шутра промышленноҫ туризмӗ те. Кашниех ҫӗршыв кун-ҫулӗпе ҫыхӑннӑ интереслӗ самантпа пуян. Музей Шупашкарта туристсене чарӑнса тӑмалли тӗп вырӑн пулма тивӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Евгения Ракова, Андрей Шоклев. Чӑваш спортсменӗсем хӑйсен ҫитӗнӗвӗсемпе савӑнтараҫҫӗ. Олеся Игнатьева ҫак кунсенче Питӗртен Балтика кубокӗпе килчӗ. Ал вӗҫне виҫессипе ӑна ҫитекен пулман. Олеся Игнатьева Шупашкарти «Энергия» спорт шкулӗнче ӑсталӑхне туптать. Вӑл 60 килограмран ытларах таякан виҫе категорийӗнче мала тухассишӗн ӑмӑртнӑ. Тӗнчен икӗ хут чемпионкипе Наталья Тарсеевӑпа тупӑшнӑ. Олеся ылтӑн медаль илме тивӗҫнӗ. Икӗ ҫул каялла та ҫамрӑк спортсмен пӗрремӗш хут ҫак наградӑнах илнӗ пулнӑ. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пуллашатӑп. Чипер юлӑр.